Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moga-moga ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kèyaè, moga-moga padâ èpasalamet sareng Allah. Ngèrèng èolangna polè, èolangna. Ra'-para' pasa bânnya' rèng matè. Moga-moga padâ lanjhâng omor. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lana nikaha wa harrama lana sifah wa aw'ada ilaih. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Di samping kanan saya ada Bapak DPR dari fraksi PKB, Saudara Zaki Imron. Nèka, halo, di sini. Sini. Mas Fufa. Di samping kirinya lagi baju hitam. Ada kalabhi celleng. Rassana semma' ka kaulâ. Dari Bukor asli Beringin. Karena ghulâ jhât senneng celleng. Iyâ, celleng kèya deh. Di samping kirinya lagi, komandan dia. Nyamana Ainul Hasan. Beserta pasangannya saudari siapa? Rani Setiawati. Cowok tellu, cowok satu kok. Ada buku undangan? Ada ya? Bân bâi la, menyebut bân lagi. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Suatu ketika Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Sampun sahabat ètanya. Lalu Rasulullah menjawab, "Miskinun, miskinun, miskin." Tello kalè, Pak, Kanjeng Nabi nèka ajawab, "Miskin, miskin, miskin." Kalau lafaz Arab diulang tiga kali, itu menunjukkan lil mubalaghah. Sanget. Dhâddhi artèna sanget mèskèn orèng rèya, litaukid. Bânnè ghun ra mèskèn, cè' mèskèn. Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rè orèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya orèng lakè' sè palèng mèskèn. Ini ngeri-ngeri, ngabâs ghulâ bâi. Pabânnya'in tegghâl sabâna. Pabânnya'in kandhâng sapèna. Pabânnya'in la ghudhâng bhâkona. La pabânnya'in mobil dan sepedanya. Tapè ta' andi' binè. Pagghun ècap palèng mèskèn sareng Rasulullah. Karena ini kebutuhan hidup. Bâghâl andi' Ninja la, andi' Harley, andi' Lexus la, Rubicon mobil, tapè ta' andi' binè. Pagghun èangghep palèng miskin. Kenapa? Aghellâ' knalpot dâ' iyâ. Dhu aghellâ' ghudhângnga bhender. Mon andi' sabâ dhu aghellâ' atabuna bhender. Ini kebutuhan hidup. Miskinatun, miskinatun, miskinah. Dâ' iyâ kèya orèng binè' sè palèng miskin dâ' sapa? Miskin ongghu, dâ'. Miskin, miskin. Sapa orèng binè' sè palèng miskin? Imra'atun laisat laha rajulun. Iyâ rèya orèng binè' sè ta' andi' lakè, dialah orang yang paling miskin hidupnya. Alhamdulillah, di samping kanan ghulâ, saudara, siapa sebutnya? Disebut siapa pun. Ainun. Saudara Ainun lè kaya satèya la. Dinah makè la ta' bânnya' tegal sabâna. Dinah makè la ta' andi' sepeda Harley Davidson, ta' andi' mobil Pajero, tapè la andi' rèya binè. Soghi rèya. Panggilna sè binè sapa? Rani. Sabâb Rani rè bisa aghâbây bâ'-sabâ' rèya. Bisa aghâbây ghâl-ghâlân, nangghâl bân arè bisa. Makè la ta' andi' sepeda, tapè pas andi' sepeda motor, andi' binè. Makè la ta' andi' mobil, tapè pas andi' binè. Masya Allah. Binè nèka elastis, bisa aghâbây sepedaan, bisa aghâbây bil-mobilan. Soghi bhender, Jo. Mangka jhâ' nangis mon soghi. Pajembhâr, ini kekayaan yang diberikan oleh Allah. Kalau masih muda, pemuda sering ke gunung, misalnya mendaki gunung, dia pecinta alam, mapala, atau kemudian sering ke sungai untuk mencari ketenangan pikiran, atau sering ada di tengah sawah karena dia mencari rumput yang menghijau, tapi tatkala dia sudah punya istri, untuk apa naik gunung, turun sungai? Wong pada tubuh perempuan itu sudah lengkap Allah menciptakan segalanya. Rani rè na' kekayaan alam la bâdâ neng è dâlem. Nong-ghunongnga bâdâ. Bâdâ, songayya bâdâ. Lengkap bân bu-rombuna bânnya' è dâlem. Tinggal bâ'na sè ngopèna saja. Ngartè, ya? Mangkana para rabu sadhâjâ, mon pas bâdâ orèng lakè' terro ka rèng binè', la cokop omor kaangghuy èpakabin, pas ngoca', "Pa', tolong lamarraghi sè anyama Rani. Ghulâ ma' cè' terrona, Pa'. Ghulâ ma' cè' cintana, ma' cè' sennengnga." Lamon bâdâ nga' jârèya, respon secara bagus ana', cokop omor èpakabin, ghâllu, Pa'. Saudara Ainul, alhamdulillah, Cong. Bârâs berarti bân rèng lakè'. Bârâs berarti. Dhâddhi mon orèng rèng ka rèng binè', bârâs. Pas sè binè' ngoca' tarèma, Pa', can Rani, ghulâ senneng ka Ainul ghânèka, kecup kening anaknya, alhamdulillah, bârâs kèya bâ'na. Dhâddhi sè ta' bârâs rèya mon bâdâ rèng lakè' ta' endâ' èpakabin. La cokop omor saghâmè' akantha Rasulullah. Talambâs ka 30 ta' endâ' kabin. Sampè' 35 ta' endâ' èpakabin. Segera bawa ke psikiater, berarti ada persoalan. Mon ngoca'a manossa, mestè andi' nafsu. Maaf, sampèyan manossa kan, Pak, ghi? Ah, ma' ta' nyaot. Ma' sial, kok topa' kabâ ya, Ben. Sampèyan manossa kan? Torè paranyèng, Pak. Èngghi kè kaulâ manossa, apa tèngghi? Kaulâ ta' bânta ka orèng sè ta' paham sapa abâ'. Sampèyan manossa kan? Oke, alhamdulillah. Teppa' kok berarti. Lah, dhâddhi mon manossa rèya mestè andi' nafsu. Kita ini bukan malaikat. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' pas terro ka rèng binè', normal. Sè ta' patè normal, mon bâdâ rèng lakè' ta' endâ' akabin sampè' omor 30, 35. Sè lèghu-tèghu, èselidiki ternyata senneng neng kandhângnga sapè. Sot-mosot mon tengnga sapè, benar. Itu berarti segera bawa ke psikiater. Dalam kitab dikenal ada atal bahaim. Ada orang yang senang dan suka kumpul dengan binatang. Arè berarti korang bhender. Otabâ bâdâ orèng lakè' senneng ka bâdâ lakè'. Arè bahaya. Coba treble-nya buka sedikit, Mas. Sedikit, Mas. Lebih berat. Cek, delok lebih bagus, delok sedikit. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' pas senneng ka rèng lakè', arè korang bhender. Ini ada komunitas homo di Indonesia itu ada. Kalau di Thailand kemarin itu ada, dipayungi hukum oleh negara Thailand. Sampai ada live show di Tiffany, di Pattaya, khusus orang bencong. Sè atari, Sè aghâ' pokon rèng lakè' kèng abinè', ya. Iklan sampo dan sabun mandi gelatin neng è Thailand sampè' ka Indonesia bâdâ sampo ro, obun sè ghâghâ, ghuru bânnè binè', Pak. Asli lakè'. Coba cantik, nih. Dia adalah waria tercantik sedunia. Lakè' kèng nè' mabinè'. Lah, mon pas bâdâ orèng lakè' senneng ka bâdâ lakè'en, maaf, arè ta' ollè. Di masa Nabi Lut dulu terjadi kaum liwat. Nyaris perempuan tidak laku di masa Nabi Lut. Rèng lakè' pas senneng padâ lakè'. Terjadi azab yang besar oleh Allah, gempa tektonik. Semua rata dengan tanah, matè kabbhi umat Nabi Lut. Otabâ binè' padâ binè'. Namanya kaum lesbi. Ta' endâ' èpakabbhi. Polong mending binè' mèlo, ghulâ ma' dâ' remma. Ma' nyarè rèpot. Lakè' padâ lakè', kan nyarè salebbek. Coba pèkkèr, kan potongan kabbhi dhâggi'. Otabâ binè' padâ binè', coba pèkkèr. Iyâ, ghellâ' mèkkèr. Kan dâ' remma. Kan saklosotan berarti. La, dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' pas senneng ka rèng binè', pas èpakabin dâ', alhamdulillah. Kenapa tidak boleh laki-laki dengan laki-laki? Kenapa tidak boleh perempuan dengan perempuan? Karena fungsi perkawinan itu, "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa," yang diharap adalah keturunan dan perkembangbiakan, sehingga alam dan bumi bisa dilestarikan dengan napa? Keturunan-keturunan sè bâdâ. La, jhâ' sakèng apa lakè' padâ lakè', ta' kèra andi' katoronan. Binè' padâ binè', ta' kèra bâdâ katoronan. Matè bapa' tadâ' ana', ghemmet dhunnya, tidak ada yang tersisa. Ta' lakè' binè' andi' katoronan, katoronan, sampè' mangkèn la, eppa'na matè ghi' andi' ana' du'ân, embana matè ghi' andi' kompoy pa'-empa', terros lestari. Mangkana jhâ' bâ'na kabin bârâs dhâddhi. Alhamdulillah. Segera bân dhâggi' entar ka 1001 Malam. Cari yang namanya ramuan wasiat mertua. Gitu lah kalau ibu, Pak. Sip dia. Jadi kalau dua, odi' rasanya sembuh di zaman. Senjata, saya lain ngidingaghi. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yang Rani rè bâgi ka bâ'na, dhâddhi, berarti bapa'na Rani yakin ka bâ'na bahwa Anda adalah laki-laki yang tanggung jawab. Selama orèng rè bâ ta' patè yakin, ta' kèra bâgi. Ta' kèra bâgi. Ghulâ andi' ana' binè' kèya. Mon ta' kèng patè yakin ka ana' sè alamar, demi Allah ètolak. Kenapa? Kita punya hak. Iyâ, molaè ghi' kènè' Rani rè èlahèrraghi bân èbhu'na, berdarah-darah dia, nyawa taruhannya. Eppa'na sarebbhek kèya rè, Jo. Sakè' ghibâ ka dokter Rani ghi' kènè'. Berani aotang dia. Makana ta' andi' pèssè, poko'na bârâs, Pak. Napa kabbhi èjhuwâl? Kenapa? Demi keselamatan seorang anak. Èkèlaèn ghi' kènè', èraopèn, èbeddhâ'in. Ketika aura Rani sudah semakin cantik, èdem-sèndemmin bân Ainun. Billahi, mon ta' kèng sopan mènta ta' kèra bâgi. Tapè mon cè' sopanna ghâjâna laèn. Neng-neng malam, ka'dinto, si ka'dinto. Ghârâp dong, èngghi kan, si èngghi. Arè laèn, mon jhâman ghâjâna laèn. Ghulâ andi' ana' kèya. Bhisan ghulâ pertama Ki Muzakki Syah Jember. Kalau Anda bicara tentang keramat, seperti siapa Ki Muzakki? Ribuan orang bân malem Jumat manis. Dia punya pom bensin kaya. Bhisanna jiyâ sè apa? Dhâddhi bupati, Haji Hendi, Rin Collection Jember, Seven Dream, palèng soghi Jember. Tapè ghulâ ta' patè cocok, pagghun bâburung. Jhâ' ghi' kènè' èpakabin, pon ghi, jhâ' bânta keramat. Mbah ghulâ pon keramat Beringin, sebelum biyân keramat, Ki Ustad Beringin. Binè ghulâ nèka pottrana Ki Siddiq Jember, Ki Ghafir Salam, biyân santrèna. Yang menjasa manakib itu abah saya, saya. Ki Hamid Pasuruan, ghuru ghi' paman. Saya ta' osa bânta keramat bân saktè, ghulâ mbah jhât pon saktè. Dan biyân polana ngabâs ghulâ nga' sèhèr-dèhèr ghulâ napa molè ghulâ. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tentu ghulâ ngoca' ka'dinto, akhirnya bagaimana? Gagal. Èpènta bân kiai polè Madhurâ, gagal. Akhirnya sekarang bagaimana? Alhamdulillah. Nèka lakèna mondhuk neng Yaman 9 taon, namanya Hamdan Fikri Mubarak. Sè makabin langsung Habib Umar, ana' ghulâ ka Yaman. Dia diangkat di Tarim, di Al-Ahqaf. Dia sumpah di hadapan beberapa gurunya untuk mempertahankan keluarganya. "Saya pasrahkan anak saya kepada beliau. Bawa anak saya, Nak." Anak ghulâ nangis, "Sudah, jangan menangis. Abah senang, Nak, titipan saya terakhir kepada laki-laki yang bisa kami percaya hari ini." Alhamdulillah, mangkèn majâgâ pesantren, molaè ka Jember, dâ' Pante, è Bunut. Nèka pesantren Al Hasan, 2000 pesantren mangkèn. Hamdan Fikri Mubarak. Dhâddhi, mon ta' kèng karna parcajâ, billahi ta' ètarèma jâ. Dhâddhi, bhândhing la èpakabin, berarti pan parcajâ. Carana, jangan kecewakan mertuanya kamu. Dhâddhi, mon ranè rè bâgi ghus-bhâghus ka bâ'na, raddhin lagi. Dhâddhi, pertahankan kecantikannya. Apa tanggung jawab? Opènè ranè. Jhâ' ghighirân ka rèng binè'. Pakanna panyaman. Ghulâ ma' nyaèna nèka tidak pernah saya pekerjakan berat. 27 taon ghulâ akabin sampè' andi' kompoy mangkèn. Ta' pernah èpatana' ghulâ ma' nyaè. Sampè' mangkèn. Urusan makan, urusan laki-laki. Berani kawin, berani memberikan nafkah. Misal sèttong sa'at abâ' molè dâri lako pas binè ta' atana', dâ' emma nasè' ma' tadâ', Lè'. Ghulâ capè', Ka', ta' atana'. Jangan salahkan istrinya. Bapak yang harus cari nasi itu. Kenapa? Karena tanggung jawab ngakan rèng lakè'. Ta' sala rèng binè ta' atana'. Ta' sala rèng binè ta' sala, sè lakè' sè sala. Orèng binè sèttong tanggung jawabnya secara agama apa? Pelayanan terhadap suami. Kapan dibutuhkan, dia harus melayani. Tapè urusan ngakan bâkon urusan rèng, dâ' emma nasè' ma' tadâ', Lè'. Capè' ghulâ, Ka'. Ayo naik ke sepeda. Dâ' emma, langsung ke Bondowoso. Untuk apa? Pilih restoran mana yang kamu suka. Gentle berarti rèng lakè'. Ghulâ 27 taon, 28 taon ghulâ akabin. Ta' pernah nyoro ma' nyaèna tana'. Arapa? Berkat kok bân malem cè' bânnya' jâ. Palèng ghuring ghun manèng sini. Nganga' deh. Iyâ, bâ' endâ' remma la ghâbây cara dhibi' cara. Dhâddhi sè binè' rè pagghun paraddhinna. Mon parlo kakan ro ghu-lagghu, rawon, daging-daging untuk meningkatkan imun. Siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol agar tidak diabetes. Dhâddhi, lu, wah, ghun jân ngènyèr, jân ghâghâ' binè, fresh. Iyâ, mon èberri' lop-kolop malolo. 15 taon èberri' dun labu. Ngronggi. Ini lagi arnong ka bâ-sabâ bân malem. Iyâ, urusan odi', odi', na'. Sè coma perkembanganna sè binè' rè pas lempona buka lembu. Biar set sakonè' akento' sè binè'. Coma akento' lè' dun labun mereka bek-bek tabu. Sapa sè sala? Iyâ sè lakè' ta' pati bhender. Salebbina dhâri jârèya kèbâ ibadah sè binè'. Jhâ' ghumma' nyarè dhunnya malolo bân ibadah. Karena manusia rèya molja ketika dia mampu mempertahankan nilai kemanusiaannya sebagai manusia. Kan bân ghellâ' pon ngoca', bân manossa kan èngghi kè, manossa. Iyâ, mon manossa, pa manossa sakalè. Jhâ' bi'-mambi'. Jhâ' pè-masapè mon manossa. Mon sapè kan lakon ngakan malolo. Ngakan, ngakan, akemmè, ajhâlâ, ngarendu, ngakan malolo. Karena sè èkaterro ro cè' dhâghingnga. La mon manossa pas mella' ghi' bu-sebbu, langsung ka tegghâl, langsung ka pasar, dia abaikan sholat. Mè' bâdâ ngèdingngaghi adzan, langsung ka tegghâl, langsung ka pasar, ta' abhâjâng kan. Sè èsarè ghun pèra' pakan malolo bân arè. Ngakan, akemmè, ladhong, tèdung, ngakan. Itu adalah sapi yang berbentuk manusia. Kenapa dia gagal mempertahankan kemuliaannya sebagai manusia? Coba ghulâ jujur tanya ka sampèyan, mon bâdâ bu' ngakan nyèyor neng è tegghâl, bâdâ bu' rèya pamit ka sè andi' nyèyor? Lalu apa bedanya manusia yang langsung ketika melihat nyèyor tugghâl, la pas ètekkapa neng è tegghâl, mè' bâdâ apamit ka sè orèng, dia tupai. Ebbu' jârèya bentuk manusia. Kenapa? Dia lalai mempertahankan keagungannya sebagai manusia. Kira-kira, iyâ, masih bu' ongghu. Bâdâ ajâm, terro lakè bân ajâm binè', bâdâ ajâm lakè', apamit ka embu'na ajâm binè'. Adâ' yoser, Pak. Sè nongngep sè binè' perrè, Pak. Salèbèrrè langsung ajâm lakè', naè' ka attas paghâr, akongko', wah, nyapo' la. Apa bedanya, mara? Ketika manusia telah mengabaikan ajaran agama, ketika manusia tidak lagi memainkan syariat, mè' bâdâ alamar ka embu'en, la bâi kètèngan. Ka bârâ' ka tèmor, dia lupakan perjuangan ibu yang melahirkan. Dia abaikan perjuangan ibu yang nyawanya dipertaruhkan saat melahirkan. Wah, ta' èpamètè, mara. Bâi èghibâ ana'na ka bârâ' ka tèmor, èpamaso' ka bu-tebbhu, èghibâ ka sèngon, salèbèrrè bâ acarèta ka tatangghâ. Uh, marè kok la. Dia ayam yang berbentuk manusia, dia gagal mempertahankan kemanusiaannya. Ulaika kal an'am, bal hum adhall. Mereka sebenarnya hewan, bahkan lebih sesat dari binatang. Dhâbuna Allah itu. Bânnè jhân ghulâ ghânèka. Mangkana jhâ' mon bu-sebbu jhâ', ya masjid semma' bân. Shalatu wassalamu alaik. Jhâ' bu-sebbu. Ya imamal mujahidin. Salagu-lagu. Ya Rasulullah. Cek, ya. Tek, tek, pèpèn sè binè', cek, lè', yuk, sholat. Dhunnya akhèrat kok bân bâ'na. È dhunnya bâ'na tang binè, kelak di akhirat, demi Allah, loh, kamu yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Pas sakellèya' sè binè' capè', Ka' Roni. Boh, ma' capè'. Du kalè kan, kan, rè ghulâ man. Bâi engko', iyâ padâ, lè, ko' enga' sè èlang kèya mon tengkèng ajâ-kajâ, rè. Nah, apa? Nah, pas èpèkol Rani bân Ainul Yakin. Pas èpèkol, la car-kacaran ka jeddhing, tu ka' cellep, ka' cellep. Mangkana dâpa' ka adâ'na jeddhing. Ghulâ mancèng lagi. Arè ma' pas matè kabbhi kipas. Jhâ' bân ghulâ nèka soro patè'èn, lampu sè panas. Pas jhâ' patè'èn kipas. Dhâddhi, lha ta' kalènger bhâi sè neng jhâ' kabbhi. On, habis. Ini, Bang. Latihan nih mahsyar gitu. Ma' jhâ' iyâ bhenta sè kèyaè. Ma' pas cellepan sè sound system rowa. Oh. Mon sè kèyaè gompa èberri' nga' rèya terpan. Mon sè tabbhu cè' mapan. Terbârâs bhâi odi' rèya. Ayo, ngebas, ngebas. Coba make terpal bagus rèya, maksudnya. Cuma mon dinna' èberri' pajemmurna padi, ya. Ayo, ngebas. Kom, sholat, ya. Mon pas andi' lakè bisa ngimamin senneng apa? Pada saat kemudian di jeddhing sè binè', wah, ngoca', "Turunkan aku di sini, Mas. Mas Ainul, turunkan." Sè pèkol terros. Sè lèbât jâgâ sè binè' è adâ'na jeddhing, wah, ngabâs Rani ka Ainul. "Mas, wallahi aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Mas. Kau laki-laki yang menuntun aku mencari ridho Allah. Kau laki-laki yang menuntun